7 kim pawl a Topa in hong piak hi. Hih la pen bang hang hong piang hiam cih leh, lamet bei tawpa ka pumpi tung zawngkhalna le damlohna natna pen nei gawp kai ve. Nei in a, siang e leng TB vei, si lualua, ka guh ka tang bek om. Kei lunggulh le ka vision pen si lo. Kei pumpi pen si mel pua in a, cinate lakah ka vision teng gen in leitung kimkot. Kei na dong vehten, bangci ka thugen na um hiam ka cihte, a thudikten um mah ngei mah tawh a ciang nui hiauhuau a hong ci. A hiang ka gangpi khat uh pen thuman gen peuhmah in a, i maw, Pu Kham aw maw, na thugen zong up loh zong om kei, up zong om pah kei. Hong dam photphot lecin ci mah. Hong dam photphot lecin i photphot dih vaw tua vai ci-in a ken nat cinat vehte hanthawn hong um lo. Tua bang zah khatin ka lungsim in khat veivei pen, kei leitung a dih Pasian na ka sepnop, ka innkuan in na ka sepnop hanga tun kei hi ci leng, hih bang hi leng, si le si lo, dam le dam lo om leng, zi le tate adin van giakpi suak a, hih kimpi gen lo a tunga lulsan bek zong neu lai e. Hih sang i nuaisiahte khawng zong a piang nai lo tam zong. A tua hi na, tua bang hi mawk leh i nek dih sinkham dih. Tua zawhte amau i naubangte sangkahna dih sinkham dih. A kei damna dih hong sinkham to le ka cihte, papite pa le i zi i tate le i u i naute a na e, hehpih huaisa le le kimanna om nawn lo nuntakna tawh kipan ka lungsim neu gawp e. Kimanna nei kei veng uh cih ka lungsim ah, lungsim kitamzana ka om laitaka Topan hong hopih hi. Halleluiah. Thawngkam, nang na lungsim neusak ken. Mi bang lo leh man zong a nei mel lo, kimanna mel nei loin na lungsim neusak ken cih ka lungsim ah thangah kuamah genna mai pan ahi lo ang. Tel sitset a Topa sungah theihna nei mawk kai ve. Nang pen mi man neu hi lo, mi kimanna nei lo hi, lo hi teh. A manpha mahmah hi teh. Nang pen Jesu in a nuntakna bia hong tat hi. Jesu tawh na man kibang hi ven. Jesu man kiseh thei lopi vantung mite sa lianzaw hi ven. Tua hi tak ciangin vantung mite in Jesu sianla sa thei lo a, nang sa thei ve teh. Nang manpha zaw hi ve teh. Mi manpha mahmah hi teh. Lungsim neu ken. Tuni in ah leitung hun ah ni le kha kikhel in, leitung na mante kikhelkhel mah ta se leh, Thawng Lian Kam, nang manphatna kikhel kei. Na nat zenzen, na zawngkhalna lamet bei hang na man kiam tuan kei cih Topa hanthotna ngah ing. Halleluiah. Tua ka ngaihsut teng pen Topa in la a hong bawlsak in. Tuni in ah tua hun lai-ah a piang nai lo ka tate a neu pen dongin ah Topa in ah hong saksak in, ka lungdam khitui Topa kiangah luang ziahziah. Halleluiah. Ka lungdam, tua ahih manin ka teci panna, lungdam kohkohna. Hih ciang kong tun theihna ding un ah, nikum in khatvei hong lut ung.